Tamo boptwi rok samung nang phailai ba? Amono chamai, babulung bo nokno sapai khena. Hwnkhe nwng bwkharogo tamo jani uansuk tongkha, amono salaini phailaima ta. Abo chwng lakha. What? Hwnkhe kailai hinwi uansuk lai tongkha. Okay. Swngkhana le chwla rok tong, chwla rok tong hwnwi tangwi chalak salai ba, tangwi norok gosi yang ba. Wngliya bo tai. Chwng gosi hinwi bo ta khainani. Ayang chwrai kaijaknai babulung se. Gosi khe bahai khe kaima lai sinai. Acha. Chamai se chamai, chwngbo puila phuru amtwi rok saimiya, ta khai wngkhe se chwngbo khwnao. Chamai abono norok gosi ri mankha khe babulung no. Uthang khoros 5 lakh rwano, nogon kai rohorano, hwnkhe gari bo rohorna kok ba, gari to rohornai no. Aw, kisa misa bo bulung nai no, abo norok phai khe chakha. Mukhra mukhri malai salaimani khe taisa chaya diba? O, mayung yabrwi si kasai tongba, borok yakung kokni kasai no bwswk ba. Bagwi khe wana nai norok. Chwng je khe phano gosi rwmano. Chwng kok bo naya tongya. Hala, o 5 lakh mankhe. iPhone da hwn, abo twi ma naigrwn, abo kaikha rang bo nanglak, borok kai rok hwno pungkha ba. Gari siki ma nagrwn kok dino, thar bo sokbai hwnkhe, ang bo salsa chuchu chakno nang le. Khoroksa khoroksa kainani, ha? 40-50 lakh kuno aro nango hai da? Nwng uansuk nai di. Borok chini o thar gari rok rohorna hinmani, rang rok rohorna hinmani, amse borok hamjago. Ei, tamo hwn, tamo hwn? Sabo rang ni lob, sabo? Ang da rang ni lob, ang da nokno rang sankana. Norok se thar rohornai, rang 5 lakh rohornai, kai rohornai hinwi norok se sabla sa ang da sa. Nijini bwsajwk tongmung khe satiya khini, bwsani nwsajwk nogo da tabuk? Biyang khari rogo sa, buini rang rw hwn sai tong. Fajil. Wngkha chamai, kwchang kwchang salai sini bui khna kwtang hwnani. Tam kwchang kwchang. Sita norok bo. Na khe norokno tai 10 lakh phone ri rwno. Tam hwn, yango babulung bo nuk phaijak tongkha ba, thangwi chupu chupu thangwi nai helian tama khulungno. Nang le tam hwn. Aw chamai, walai tang khancha bui khna. Ah, bui khna. Bui khna kwtai bla chim singjak nai khe ble, yang kok sana de du dung palaijak. Sa bui khe khobor bai sini nahar phailen. Aw chamai. Nono kha nang, nono kha. नहीं, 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 देखा, पूरा देखा। 10 lakh rang rw hwnkhe gosi ka kok change khai ki konale, konale na. Borok no sajak no hamjak ya. Rang no sajak rang no, sini rang no. पूरे दिमाग का इस्तेमाल करके सब कुछ पता लगा लिया। Nono kha nang, rang lub rok no. Ei, sano rang lub hwnwi kosom patra, yang bihi khe agi. Chwla nogo se koibar thangkha, koibar se rang nakha chwla rok ni yakni. Nwng chakri manphuru se bono bai kaijak blasa. अच्छा, हमको सिखा रिया है। Nang ni sab rang lub, sab rang lub. Nwng nijini kono ba nwng tam sai tongsa. Nwng se blasa tei bisi kla phuru bwkha sajak. Oh no! Nijini khe wansuk ya ang se sai tongo nwng aro. Ang sono Khumulwng hospital thangwi bara nale. ओ भाई, ये क्या है? Ang ta skri bo sana ha, hai sai tong tiba. Tam phuru bwrwi mano nwng. सही बात।